Chini John Molsoi, brom nang President Central YBA, bung no chung brom yaphaihma ni baoh ye chung kabo phi nai. Jang phai di buskang wo. Khakchangha sir, nini program nung tuithemo ni baoh ye bo jora wo. Abo ni loge yo chung uchih thanngphi nai ya jang ni serial bai khe ye no. Buskang jang phaiphi khe tongma ni baoh ye kabo. Bari khe ye, bari khe ye, keha sophisticated flamer. Oslai somo bai kheno chini panda chini sairi ha, joto yapha khomai khe hamnai takhu rao. Pastomo YBA convention. To bari khe ye khakchangha sir, nung bodei khe ye chini panda no khusarimo ni baoh ye, taoh wo chung chini opening song. Chini taoh wo joto yapha khomai khe hamnai takhu rao. Bodei khe no chini, bodei khe no, bodei khe no chini pastomo, bari khe ye, khatong khaja khe chole tong ou. The first convention of Young Bru Association, YBA, India, Ananda Region is going to be started just after a few seconds. We have started the programs, and this is the inaugural light has been on progress. Ladies and gentlemen, thank you, thank you, and thank you. Inaugural dance followed by